kemarin hadir di Brebes bahwa Wali-Wali Songo adalah keturunan baginda Nabi dari Al-Musawi. Untuk mengkaji sejarah alam Melayu pasca kedatangan Ahlul Bait, ada beberapa tokoh yang mesti kita pahami sejarah atau menakib riwayat hidup mereka. Sebab ini berkenaan dengan kita-kita semua yang hadir ini. Mungkin saja ada talian genealogi atau keturunan kepada tokoh-tokoh yang kami sebutkan ini. Yang pertama adalah Said Ali Zainal Abidin. Yang kedua adalah Said Ali Al-Muktabar. Yang ketiga yang kita harus kenali lagi adalah Syekh Abdullah Al-Khumairi Al-Yamani. Yang mana pada tahun 1136 juga membaiat, mentalkin atau mengajarkan agama, mengajarkan tauhid tasyawuf, membaiat Maharaja Praung Mahawangsa. Kemudian berdirilah satu kesultanan, yaitu Kesultanan Kedah, merubah daripada kerajaan Kedah menjadi Kesultanan Kedah. Jadi kesultanan-kesultanan di alam Melayu berkaitan dengan kedatangan Ahlul Bait di Nusantara. Setelah kepada Syekh Abdullah Al-Khumairi Al-Yamani, pada masa berikutnya di abad ke-14, 1303, adalah Syarif Muhammad Al-Baghdadi, yang merupakan penyusun batu bersurat Trengganu. Beliau adalah mufti ataupun guru kepada Sultan Malik As-Saleh. Di dalam penceritaan sejarah, bahwa Syarif Muhammad Al-Baghdadi mengislamkan Merasilu, Sultan Samudra Pasai pertama. Tetapi sebenarnya bukan mengislamkan, tetapi mengajarkan agama, yaitu tarekah muktabaro, mengajarkan ilmu tauhid tasyawufnya kepada Merasilu atau yang bergelar Sultan Malik As-Saleh pada tarikh atau tahun 1267 Masehi. Wujudlah Kesultanan Samudra Pasai. Selepas itu, setelah Syarif Muhammad Al-Baghdadi, kita kenali tokoh lagi. Ini adalah tokoh sentral di alam Melayu yang wajib kita kenali, yaitu Syekh Jumadil Kubroh, yang hidup atau timeline sejarahnya di abad ke-14 sehingga pertengahan abad ke-15. Dari susur galur Syekh Jumadil Kubroh inilah ramai raja-raja di alam Melayu. Ramai mungkin kita-kita yang berhadir kat sini adalah keturunan kepada Syekh Jumadil Kubroh. Syekh Jumadil Kubroh adalah anak kepada Ahmad Shah Jalaluddin berdasarkan manuskrip Bukhara. Jadi berbeza dengan yang sekarang banyak diputerbelitkan tentang nasab daripada Syekh Jumadil Kubroh yang bersambung nasab salah silahnya kepada Musa Al-Kazim. Dan ini yang perlu kita betulkan oleh para pengkaji sejarah alam Melayu, yaitu tentang Syekh Jumadil Kubroh. Lepas itu yang perlu kita pahami, kenali lagi di alam Melayu ada tokoh sentral yang bernama Syarif Muhammad Kebungsuan, anak kepada Syekh Jumadil Kubroh. Syarif Muhammad Kebungsuan dalam At-Tarikh Salasilah Kelantan, dia adalah putra kepada Syekh Jumadil Kubroh, adik kepada Said Ali Nur Alam. Said Ali Nur Alam menjadi Sultan Patani, Sultan Konbul. Ini kaitan dengan Patani, Syekh Jumadil Kubroh. Kemudian cucu kepada Syekh Jumadil Kubroh. Cucu kepada Syekh Jumadil Kubroh bernama Syarif Abdullah Al-Ubdatudin, berputra kepada Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Sunan Gunung Jati melahirkan atau mewujudkan Kesultanan Cirebon pada tahun 1479 Masehi sebagai Sultan Cirebon pertama. Jadi semua tokoh-tokoh yang ada di alam Melayu ini mesti kita luruskan dulu sejarahnya, sebab berkenaan dengan keturunan kita, berkenaan dengan kebangkitan agama, berkaitan dengan kebangkitan Islam di tanah Jawi ataupun di alam Melayu dan juga di Nusantara. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan, tokoh ini Syarif Muhammad Kebungsuan di dalam manuskrip Mindanao Darussalam atau Maharaja Tabunawai itu datang ke wilayah Mindanao pada tahun 1420 Masehi, menurunkan keturunan di wilayah Mindanao. Sebab itu kita punya keterkaitan dengan bangsa Moro, dengan wilayah Kesultanan Mindanao di sini berhadir juga daripada Filipina. Bahwa kita semua ini bertali genealogi, memiliki kekerabatan, kekeluargaan, ya, punya darah keturunan yang sama. Mari sama-sama kita betulkan, jom kita betulkan. Saya tak banyak masa sebab tadi dibatasi 10 menit. Ini hanya pembukaan saja, insyaAllah lain masa kita akan sambung lagi. Yani ini saya nak menampai kepada saudara saya yang saya maaf Al-Ba'alawi. Saya mengasihi, saya mahabbah Wali Songo dengan zuriat mereka lebih dari Ali Ba'alawi. Dan juga saya menanggap
bahawa nasab zuriat Wali Songo lebih sahih dan lebih tinggi daripada nasab Al-Ba'alawi. Itu i'tiqad saya. Bukan ada sesuatu dengan Al-Ba'alawi. Al-Ba'alawi sini atas kepala saya, zuriat Fatimah Zahra. Faham? Tapi saya menanggap umpunia tanah ini adalah Aulia Songan dengan zuriat mereka. Al-Ba'alawi datang jumpa hamparan yang telah siap. Bumi telah siap. Masuk dalam keadaan senang. Tak ada kemusykilan. Siapa yang tumpah darah untuk mengislamkan ummah ini atau tanah ini? Ni zuriat Wali Songo. Zuriat Wali Songo. Jangan datang dari jauh nak ambil buah-buahan kerja orang lain. Mafhum? Radhiyallahu anhu. Dengar, Al-Ba'alawi sini melainkan Syiah mereka. Yang masuk Syiah tak ada hormat sehingga taubat. Sebab saya tahu keadaan Al-Ba'alawi sini Bania Syiah atau Bania. Bania. Sebab yang mengikuti Syiah mengkhianati Fatimah dan Ali. Ada ramai orang ada gangguan fikir ikut Syiah setia taat dengan Ahlul Bait. Yang mengikuti Syiah mengkhianati Ali dan Fatimah. Sebab kepimpinan umat Islam dalam kalangan ahli sunnah adalah ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak mencela atau terjah atau menhinakan nasab orang lain. Firman Allah, "Wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu." Janganlah dengan kesalahan orang lain kamu melakukan kesalahan. Yani kalau ada ekstrem Ba'alawi yang kurang ajar buat kehinaan terhadap silsilah Wali Songo, jangan kamu balasnya dengan metodenya. Jangan kamu menhinakan nasab Al-Ba'alawi atau terjah atas Al-Ba'alawi. Ini memurkai Rasulullah. Ini menyebabkan kemurkaan Rasulullah atau Sayyidah Fatimah. Awas. Hari kiamat akan ya'kul asabi'ahu, ya'ad. Gigi jarinya yang menghinakan sebahagian daripada zuriat Rasulullah. Al-Ba'alawi tidak ada orang di Arab yang menafikan nasab mereka melainkan orang Wahabi dan Syiah. Dua-dua terjah nasab mereka. Syiah kata nasab mereka tak sahih, Wahabi kata nasab mereka tak sahih. Ahli sunnah disepakati daripada Imam Nabhani, daripada Imam Ibn Hajar Haytami. Mereka menaksi atas kemuliaan dan kehebatan nasab mereka. Betul lah Syekh Rahim. Jadi jangan yajrimannakum syana'anu qaum. Jangan kamu membalaskan kesalahan yang dilakukan daripada sebahagian daripada Al-Ba'alawi sehingga kamu melakukan salah besar. Awas. Hari kiamat akan tenggelam dalam peluh kerana malu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awas. Ini yang wasiat. Jadi yang nak pegang ilmu nasab ni jangan ta'assub, jangan buat putusan, jangan takabur, jangan kata ini yang sahih yang lain batil. La, Allah sahaja yang tahu kebenaran. Allah sahaja.